Łóżko. Miejsce odpoczynku, prawda? Kurczę, felek. Dla mnie było biurem, salą tortur i siłownią dla mózgu. Hej, śpiochu i nocni rozkminiacze. Dziś o 3 rzeczach, które przestałem robić w łóżku, bo rozwalały mi sen. Bo łóżko nie jest od myślenia, a od spania. Pierwsza rzecz, rozkminianie problemów. Przewracasz się, myślisz o tym, co powiedziała szefowa, co zrobił kumpel, co napisała ex. Mózg zamiast spać robi maraton w stylu Ironmana. Sen, biorąc szybkie L4. Druga rzecz, planowanie jutra. Okej, jutro zrobię to i tamto. Nie, mózg, nie jutro, nie teraz, nie w łóżku. To nie burza mózgów, to burza nerwów. Trzecia rzecz, zmuszanie się do snu. Leżysz, patrzysz w sufit, próbujesz, walczysz. Twój mózg śmieje się jak dziecko z gimnazjum. Im bardziej się zmuszasz, tym gorszy sen. Werdykt? Łóżko jest od spania. Nie od myślenia, nie od pracy, nie od planów życiowych o 2 w nocy. Chcesz wstać jak człowiek? Przestań kombinować w łóżku, bo inaczej rano wyglądasz jak zombie z drugiego sortu.